C'était il y a 42 ans et le Baudu s'en souvient. Manu, lui, avait seulement 2 ans, mais comme beaucoup, il a mis du temps avant de rouvrir la porte de la bergerie de Camperunaccio. Le 26 septembre 1976, deux bergers de Bustanigu, Saverio et Pasquino Ruggieri, sont retrouvés assassinés. Le coupable est un soldat de 19 ans, il venait de déserter la Légion de Corté. C'est seulement 30 ans plus tard que quelques villageois ont commencé à restaurer les lieux et la mémoire. Nous, on montait, moi je montais avec mon oncle, on montait tous les ans, on donnait un coup de nettoyage autour, mais dedans, on n'a jamais rien touché. 10 ans de ça, on est monté une quinzaine et on a décidé de tout vider. Ah, c'était resté comme le jour où ils étaient morts. Hein. C'est-à-dire que comme s'il y avait toujours quelqu'un qui vivait dans cette cabane. Depuis la tragédie, le village de Bustanigu s'est enfermé dans le silence. Ici, on en parle difficilement. Les Bustaniquais préfèrent garder en mémoire des moments de joie passés avec les deux frères. C'est le cas de Pauline. À 91 ans, les souvenirs sont encore bien présents. Je n'ai pas dans tous mes pressions, Bustanigu. Questi figliano malanimo. Le giorni sono fuori, iniziano a sera e gobre. E sino un mese di settembre, loro dopo la notte sera, ovviamente stanno in montagna. Le Baudio, réputé pour sa quiétude, a vu son visage changer. La population se mobilise alors, fusil en main, avec une seule idée en tête, aller de Jean Néfour. Après, il y avait une espèce de psychose à Corté, puisque toute personne qui avait les cheveux courts et qui ressemblait à un militaire, surtout s'il était en civil, puisqu'ils n'avaient pas le droit d'être en civil, était pourchassé. Après l'arrestation de l'assassin, des centaines de personnes descendent dans la rue. La voiture du sous-préfet est plastiquée et le bâtiment ciblé par des tirs d'armes à feu. 2 ans plus tard, la Légion quitte Corté. Aujourd'hui, les souvenirs sont gravés ici, à Camperunaccio. Parents et amis ont prévu de rénover la bergerie en mémoire de Saverio et de Pasquino.